Beuseuring tatanyong bak droe, tanyong watée maté seulamat iman atawa han. Meunyoe geutanyoe seulamat iman watée maté, insya Allah janji Allah syeuruga. Meunyoe tanyoe hana seulamat iman watée maté, nyan tanyoe maté deungon hana iman lagée maté kafé dalam neuraka hana teungoh-teungoh. Sabe-sabe, naudzubillah, tsumma naudzubillah. Peue cobaan tanyoe watée keuneuk maté, cobaan jih rayeuk. Ureuëng nyang keuneuk meuninggai nyan akan geubri lé Allah Taala peurasaan nyang grah sangat that brat. Ureuëng watée neuk teubiet nyawöng daripada badan, watée nyawöng ka trok bak rukung, nyoe takue gobnyan seakan-akan tutong, rasa grah cukup that brat. Sehingga geuboh umpama lam kitab, peurasaan grah nyang jirasakan lé ureuëng keuneuk maté geupeugah, bila seandai jih tacok ié ubena ié laôt, ubena ié krueng, ubena ié lam donya tapeusapat mandum. Tapasoe dalam babah ureuëng nyang keuneuk maté, sungguh tak akan puléh grah walau saboh persen, dimnan brat grah. Peue cobaan bak saat nyan Allah Taala ka kirém sidroe iblih keupada geutanyoe. Até na ureuëng keuneuk meuninggai nyan akan ijak sidroe iblih. Peue tugaih iblih nyan? Iblih nyan imé saboh glah ié putéh. Imat saboh glah ié putéh bak jaroe iblih, iwét-wét di sampéng ureuëng nyang keuneuk meuninggai. Meunyoe ureuëng nyang keuneuk meuninggai nyan hana iéleumé tauhid, watée udeb hana pai iéleumé tauhid, hana ibadat geuh. Nyan ureuëng nyang keuneuk meuninggai nyan hana geuteupeue bahwa nyang jak di sampéng gobnyan nyan bahwa iblih. Tapi iblih nyan akan jipeurupa droe keupada sidroe ureuëng nyang paleng disayang lé ureuëng nyang keuneuk meuninggai. Bila nyang keuneuk meuninggai nyan sidroe aneuëk, maka iblih nyan akan jipeurupa droe keupada sidroe ma. Iwét-wét di sampéng ureuëng keuneuk meuninggai, imé saboh glah ié. Ikheun lé aneuëk nyang keuneuk meuninggai nyan, "Mak, neubi keudeh mak ié putéh nyang na bak jaroe droeneuh keu lôn." Ijaweueb lé iblih nyan, "Aneuëk meutuwah, lôn kok treb kupeulara kah, dari phon lahé keuh sampoe karab maté keuh. Lumpah jai makanan ka kubi keu kah, lumpah jai minuman ka kujieb keu kah, lumpah jai pakaian ka kubloe keu kah. Tapi beukateupeue aneuëk, ubena peumberian lôn hana kulakée bayeue meusaboh persen. Tapi uroe nyoe aneuëk beukateupeue, nyang kalakée lé kah saboh glah ié putéh. Ié putéh nyang kalakée nyoe aneuëk uroe nyoe na yuem. Bila engkau mampu membayar harga, maka ini air aku kasih. Bila tidak, tanyoe putus hubungan dua." Nyan keuh iblih. Tanyong lé aneuëk, "Mak, peue atra yuem ié putéh nyan?" Ijaweueb lé iblih, "Kakheun lôn, kaakui bahwa lôn nyoe Tuhan kah. Meunyoe tanyoe hana iéleumé tauhid watée udeb, hampa ibadat nyan watée udeb teuh, naudzubillah, roh taakui iblih nyan sibagai Tuhan." Ipeugah lé aneuëk, "Mak, babah lôn ka teutôp. Lidah lôn ka keulu, hanjeuet lé lôn grak, hanjeuet lôn peugah droe sibagai Tuhan." Ipeugah lé iblih, "Aneuëk, meunyoe hase ngon babah, ka ngon isyarah mantong ngon cara kaklem mata." Ipeugah lé aneuëk, "Mak, mata lôn ka teupet, hanjeuet lé lôn buka. Meunyoe hase ngon mata aneuëk, ka isyarah mantong lam até bahwa lôn nyoe Tuhan kah." Naudzubillah, meunyoe han sép iéleumé tauhid lam udeb, bak saat nyan lé geutanyoe maté bighairil iman dalam neuraka sabe-sabe lagée maté kafé. Jadi keusuksesan peue atra, tanda tanyoe sukses ngon hana, nyang keu bak ujong nyan até maté teuh. Meunyoe até maté hana seulamat iman, adak kaya that-that lam donya, hebat that-that, meuribée moto jungkat, meureutôh moto beko teuh. Hana yuem tanyoe bak Allah Taala walau ubé deuh ipe. Tapi meunyoe watée maté seulamat iman, gasien that tanyoe lam donya, bangai that hi teuh. Hai rakan lé ureuëng ramé, jangankan ureuëng ramé tapeugah, ureuëng lam duson droe dah hana geuturi tanyoe pakon, gara-gara gasien that-that. Tapi peue atra, meunyoe seulamat iman, teutap tanyoe manusia nyang hebat dan istimewa dalam pandangan Allah. Nyang keudua, tatanyong bak Allah, "Ya Allah, watée lôn ka maté, tuboh lôn ka trok u alam barzakh. Di alam barzakh na dua droe malaikat, yaitu Mungkar wa Nakir, akan geuteumanyong bak lôn. Peurtanyaan jih hana le dan peurtanyaan jih sangat singkat. Salah saboh peurtanyaan, 'Man rabbuka?' Siapa Tuhanmu?" Jawabannya Allah. Hanya satu kata. Allah jawabannya satu kata. Jangankan geutanyoe ureuëng rayeuk, aneuëk TK ka jeuet hafai. Tapi beutateupeue nyang tukang bi jawaban uroe nyan, kon lah abah geutanyoe nyang carông peugah haba. Kon lah utak geutanyoe nyang teuga ingatan, tapi nyang tukang bi jawaban uroe nyan adalah amal dan iéleumé tauhid geutanyoe masa lam donya. Meunyoe geutanyoe mampu tajaweueb peurtanyaan Mungkar wa Nakir, nyan bak saat nyan kubu nyang tanoh teumpat watée takalon lé geutanyoe nyan tanoh hanya lahat beuôk tok. Tapi kubu nyang seumpit nyan geuubah lé Allah Taala menjadi salah satu riyadun min riyadil jannah. Jeuet keupada salah saboh keubon daripada keubon syeuruga. Juga keubalikan, meunyoe lé geutanyoe hana mampu tajaweueb peurtanyaan malaikat Mungkar wa Nakir, nyan kubu nyan geuubah lé Allah Taala menjadi satu lobang daripada lobang neuraka Jahannam. Peurtanyaan nyang teurakhir, "Ya Allah, watée singoh lôn jak di ateueh siratal mustaqim, mampukah lôn lewati siratal mustaqim atawa han?" Tutoe siratal mustaqim lagée nyang ka maklum, dan deungoe-deungoe bak ureuëng putra halôh that jih. Halôh lagée sikrek ôk taplah tujoh, tajam lagée tajam mata pideueng. Meunyoe sikrek ôk taplah tujoh, bék ilée taneuk jak, takalon han deuh. Tapi beutateupeue. Tanyoe talewati tutoe siratal mustaqim kon lah deungon tapak geutanyoe nyang kuat, kon lah deungon keuseimbangan tuboh geutanyoe nyang hebat. Tajak di ateueh tutoe siratal mustaqim nyan, nyan lagée deungon amal peurbuatan geutanyoe. Tutoe siratal mustaqim lagée tapeugah bunoe. Iyup neuraka Jahannam bak ujong syeuruga. Soe nyang mampu lewati tutoe siratal mustaqim trok bak syeuruga, nyang hana mampu rhot. Maka tajak di ateueh tutoe siratal mustaqim nyan la deungon amal ibadah tanyoe. Na seubahagian ureuëng sigoe kleb mata ka trok lam syeuruga, hana geudupat pat tutoe siratal mustaqim. Pakon? Karena amal gobnyan hebat that. Soe nyan? Peureuté para nabi dan para rasul. Seubahagian ureuëng geujak di ateueh tutoe siratal mustaqim nyan lagée ureuëng jak ngon peusawat, seubahagian lagée ureuëng jak ngon moto, seubahagian lagée ureuëng jak ngon honda, seubahagian lagée ureuëng jak ngon tapak. Na seubahagian ureuëng geuseuk ngon punggong geujak di ateueh tutoe siratal mustaqim. Bahkan nyang sangat seudeh putra, na manusia nyang geupeukhok-khok ngon muka lé Allah Taala, ngon muka geupeujak di ateueh tutoe siratal mustaqim. Ladôm ureuëng barô saboh langkah geugila, meusireuek gobnyan rhot lam neuraka Jahannam. Ladôm ureuëng ka trok bak peuteungahan tutoe geujak, meusireuek rhot lam neuraka Jahannam. Na nyang ureuëng tinggai saboh langkah treuk geuneuk gila gaki bak syeuruga, tapi putra meusireuek rhot dalam neuraka Jahannam. Tergantung berapa pahala yang kita bawa menghadap Allah, berapa dosa yang kita bawa menghadap Allah. Le pahala jiôh trok tajak, le dosa saboh langkah teulangkah ka rhot. Maka oleh karena nyan, keuseumpatan nyang mantong na, tanyoe tapeurbaiki droe teuh maséng-maséng. Meunyoe tangieng reutak-reutak tanyoe tamudeb nyoe wajéb neuraka. Meunyoe dim-dim model udeb tanyoe nyoe wajéb neuraka. Pakon tanyoe manusia peunoh deungon dosa? Pakon tapeugah meunan, tabeulajar bak seujarah. Nabi Adam geumudeb phon lam syeuruga. Gara-gara saboh salah dari lam syeuruga geuteubiet u luwa. Nabi Adam saboh salah dari dalam teubiet u luwa. Tanyoe meujuta salah dari luwa reuncana tamong dalam. Han geupaleuet lé Malik Ridwan. Han geudampa lé Malik Ridwan nyang jaga pintoe syeuruga. Inan geutimplak, teuh keuneuk teujoh geutanyoe. Nabi Adam saboh salah lam syeuruga geumudeb, geuteubiet u luwa syeuruga lé Allah. Tanyoe meujuta salah dari luwa, hana nyambong kah? Hana nyambong, nyang inan lakée tampa teuh. Maka putra, tugaih nyoe umu beuôt treuk nyoe putra, tausahakan watée geutanyoe nyang ka jatah dalam syeuruga tapeukureueng bacut-bacut. Tapeukureueng bacut-bacut. Peuleueh istighfar, ingat kepada kematian. Imbangi antara bekal dunia dengan bekal akhirat. Kira peugah bunoe. Bék neupeumadang seumayang limong, seumayang limong nyan bayeue utang. Beuna seumayang sunat. Hana treb watée nyang beuôt tok. Lam siuroe, hai, 2 minét takeubah watée keu seumayang duha. Lam simalam 10 minét takeubah watée keu seumayang witir ngon seumayang tahajud. Hana le. Peuna ureuëng nyang ibadat. Teulah singoh hana makna. Maka oleh karena nyan tameudoa bak Allah Taala, nikmat nyang ka geubri lé Allah Taala, beuék tasyukur dan beuék tapeurgunakan bak teumpat nyang ka geuyue lé Allah Taala. Seumoga geutanyoe meunjadi manusia-manusia nyang faizin daripada hamba Allah. Manusia-manusia nyang sukses dan nyang terlepas daripada neraka. Amin ya rabbal alamin. Nyoe haba nyang na bak ulôn tuan malam nyoe, tameudoa beuék tapraktek lam keuhidupan geutanyoe. Seumoga beujeuet keu beukal geutanyoe singoh di uroe akhirat dan geutanyoe meurumpok tamong syeuruga.